OBH Kombi Anak merupakan salah satu obat yang sering digunakan untuk membantu mengatasi gejala flu seperti demam, bersin-bersin, dan hidung tersumbat yang disertai batuk berdahak. Nah, jadi buat kalian yang anaknya sedang mengalami demam, batuk pilek, tapi batuknya itu berdahak, kalian bisa memberikan OBH Kombi Anak ini. Dan untuk kalian yang anaknya sedang mengalami demam batuk pilek tapi batuknya itu tidak berdahak atau batuk kering, kalian bisa cek di video aku yang kemarin atau kalian bisa klik link ini langsung. Oke, sekarang di video hari ini aku akan jelaskan dosis, harga, beserta cara menggunakan OBH Kombi Anak ini dengan baik dan benar. Yang pertama, aku akan jelaskan dosisnya terlebih dahulu.